Yesu Hkristu a mying ningsang htani htana prat dingdawng a nga ai law. Dai Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju mung, shi sharawng awng ai, shi myit mada ai mungkan shinggyim masha ni yawng hte mungga hpe hkap madat hkam la ni nga ai ni yawng hkra ntsa, galoi mung tutnawng e anga nga u ga law, ngu nna shawng nnan e shakram dat nngai law. Dai Madu Yesu Hkristu mungkan ga de yu sa gaw, mungkan kabu na matu re, mungkan masha ni yawng hkye hkrang la ai hkrum na matu re, mungkan masha ni yawng hkra shi a galaw da ya ngut sai hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu, Madu Yesu Hkristu yu sa re. Masha nlang hte a matu, Luka laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta, dai majaw lamu kasa gaw hkrum hkrit myit. Yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Nachying kabu gara mai shiga, jahkring sha n re, kachyi sha n re, htani htana ngwipyaw lam kabu gara simsa ai lam, dai kabu gara shiga la sa nngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai ngu ai Madu Dawi a mare hta shangai wa sai. Nanhte nlang a matu mauhpa kumla ndai rai nga ai. Sagu rem ni hkrit kajawng ai, hkrum hkrit myit, hpaw rai kun kajawng ai. Ya dai ni mungkan masha ni kaw gaw, hkrit tsang ra ai baw chyu re. Anhte gaw kabu gara shiga ngu ai, nachying kabu gara shiga ngu n nga ai. Jahkring mi lama ma lu na kabu na re. Rai tim, nachying galoi mung kabu nga na lam hpa n nga. Shani shagu anhte Facebook hta mu ai lam ni, radio hkan na lu ai lam, TV hkan mu lu ai, na lu ai, byin ai masa mi hta jaw mu ai lu ai masa ni, kabu gara shiga langai mung n nga sai. Hkrit tsang ra ai baw shiga, kajawng ra ai baw shiga, mauhpa shiga, tsang ra ai baw, myit ru ra ai baw shiga, dai baw chyu mungkan ga kaw nga masai. Dai majaw mungkan ga kaw kabu gara shiga kaga shajan n nga sai. Madu Yesu Hkristu ngu ai kabu gara shiga hkye hkrang la Madu langai sha nga sai. Hpa majaw, ndai mungkan ga gaw lani mi na nhtoi hta yubak a shabrai ngu ai si ari hte mungkan ga gaw hten mat, hkoi mat, run mat na, yawng hkra hkoi mat wa na hkrai re. Dai majaw, nachying kabu mai ai shiga ngu ai jahkring mi sha n rai, htani htana re. Dan na, ndai nachying kabu gara mai shiga, masha nlang hte a matu, yawng a matu, masha nlang hte a matu ngu yawng re. Wunpawng myu sha ni a matu sha n re, Mawa a matu sha n re, Gala a matu, yawng a matu, dai kabu gara mai ai shiga, nanhte kaw sa sa ring ngai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du yu let, dai mungkan shinggyim myit ru myit tsang rai taw nga ai, htum mat chye ai, htak mat chye ai, yubak a shabrai si ari, htani htana ngarai hta wan nawng hta jahtum ra na, shinggyim masha ni a jahtum ra na hpe, Madu Yesu Hkristu shi nan, wudang ntsa hta kayat zingri hkrum ai, shi nan yubak kap ai wa zawn, shi nan shinggyim masha ni a tawt lai ai gawng malai hpe shi la kau ya nna, wudang ntsa hta anhte yubak a shabrai si ari hka hpe wa kau ya let, chyum mungga nga ai hte maren, masum ya ngu ai nhtoi hta bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hkra gaw, yubak a shabrai si ari kaw na lawt lu let, htani htana Karai Kasang a kasha, ngwipyaw mungdan a kasha ni ngu nna sawn la ya ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Haleluya! Dai gaw ngwipyaw kabu gara shiga re, nachying kabu gara shiga re. Dai gaw anhte atsam hte, anhte hpaji hte, anhte marai hte, anhte galaw lu ai hte, anhte dinghpring ai hte, anhte Hkristan tai ai hte, alu bang ai hte, poi daw sha hte lu la ai n rai, makam masham a marang e, chyeju hte sha hkye hkrang la ai nanhte hkrum manit dai. Mungkan shinggyim sha ni gaw tinang atsam hte, tinang marai hte dinghpring ai lam hpe lu la na matu, mungkan a htunhtara ni, nawku htunhtara ni gaw shakut shaja nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu bai la ya sa ai gaw, anhte matu lit li na matu ne, lit tsang na matu, mungkan ga htunhtara gaw galaw shangun ai, Yesu gaw galaw ya ai. Yesu Hkristu gaw tsang hkra galaw ya, galaw ya ngut sai hpe kamsham ai ni htani htana asak hpe jaw ya, dinghpring ai kashu kasha ni tai lu ai hpe lu la ai, dai hpe kabu gara shiga nga ai. Dai majaw, dai nachying kabu gara mai shiga hpe nambat langai nang ngai lu la sai kun? Mungkan ga de du yu ai shaning 2019 ning rai wa sai. Rai yang gaw, dai kabu gara mai shiga hpe anhte Hkristan tai na shaning shagu anhte hti nga timung, Dai kabu gara mai shiga hpe tinang nan kaja wa myit mu myit hkut ai lam lu la sai kun, ngu hpe nambat langai myit yu ga, ngu hpe tsun mayu ai. Dan nan ndai kabu gara lam hpe lu la jang, nang ngai sha kabu gara nga na kun? Ndai gaw masha nlang hte a matu nachying kabu gara mai shiga ngu na tsun ta, anhte myu sha ni a matu sha ndai. Nang ngai kabu lu sai kun, nambat langai, nambat hkawng kabu lu jang, dai kabu gara mai shiga hpe manang wa hpe tsun dan na matu grai ahkyak ai. Ya nang ngai kabu gara shiga hpe lu la ai, shaning hkying gade ning rai sa, gade, shata gade, shaning gade rai sa, gade ning rai sa, lu la jang nang wa hpe katsun dan mayu ai. Tinang nan nan kaja wa lu da jang, manang wa hpe kabu gara lam hpe n tsun dan ai n lu nga. Ngai birthday hta e, nye a manang ngai hpe grai hkrak ai kumhpa langai mi sat jaw ai. Dai ten hta e, ngai grai chyeju dum ai. Masha ni kadai n jaw ai, dai kumhpa hpe ngai lu la shaloi, grai chyeju dum ai. Dai shaloi ngai manang ni sa shaloi ma dai kumhpa hpe shaw madun ai. Grai kabu ai, grai kabu majaw shaw madun ai. Rai yang e, hpa majaw shaw madun ai ta? Hpa majaw, manang ni n ang timung ang hkra rai na, shi ngai hpe dai kumhpa jaw ai hpe ngai tsun dan ai. Dai gaw hpa baw rai, dai kabu gara lam ngai lu la hpe manang ni hpe tsun dan mayu ai. Dai majaw, kabu gara lam lu la sakse gaw manang ni hpe tsun dan wa mayu ai, ngu ai hpe anhte sharin la ga. Dai majaw, nang ngai ya dai ni, nang ngai kabu gara, nachying kabu gara mai shiga hpe nang ngai kaja wa lu sai kun, nambat langai. Nambat hkawng gaw, dai kabu gara shiga gaw tinang sha kabu gara lu na matu, nang wa kabu gara lu na matu re. 1 Timohti 2:4 gaw e, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam chye chyang ai kaw du mu ga, shi ra nga ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la lam kaw du let, dai tengman ai lam kaw chye na matu shi ra nga ai. Shi ngu ai kadai? Madu Karai Kasang ra nga ai. Kasa Pawlu gaw tsun ai. Dai majaw, dai kabu gara mai ai shiga gaw nang ngai sha kabu gara taw na kun? Manang wa mung bai kabu gara u ga, manang hpe mai bai tsun dan ai kaw du u ga, manang wa hpe tsun dan lu na matu gaw, tinang nan n kabu gara yang, manang wa hpe kabu gara shangun lu na ngu chyawm gaw htung n nga. Dai majaw, nambat langai, tinang nan kabu gara ga, nambat hkawng manang wa hpe kabu shangun ga. Hpa majaw, ndai kabu gara shiga gaw tinang hkrai kabu gara lu na matu n rai, she na matu rai, law law hpe kabu gara shangun na matu rai. Mungkan ga de du yu ai Madu Yesu Hkristu langai sha kabu gara shiga la sa ai. Ya dai ni, special lahkawng kaw na ya dai ni mungkan shang hkra anhte du hkra kabu gara lam lu la n ni? Yesu Hkristu kabu gara lam hpe la sa ai, sape ni kabu gara let si n hkrit rai na, wudang hta si hkam ai du, jingret hte ret sat ai amyu myu rai hkrum hkra let, dai kabu gara shiga hpe tsun ai, kabu gara shiga hpe tsun ai. Ya dai ni manu mana rai wa sai. Anhte kaw na mung ya mungkan ting kabu na hpe Karai Kasang ra gaw tsaw ang sharawng ai ni, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw pru sa na aten du sai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa ni e, ya dai ni, tsun mayu ai gaw, nambat langai, nang ngai kabu gara lu sai kun? Nambat hkawng, kabu gara lam lu yang gaw, manang wa hpe dai nachying kabu gara mai ai shiga, manang wa hpe mung tsun dan mayu ai myit masin rawng ga, arawn alai hku nga, asak hkrung lam hku nga, ga hkaw hku na tsun ai hku nga, nachying kabu gara mai ai shiga hpe manang wa hpe she ga. Masha yawng mayawng hkye hkrang la lam kaw du na matu Karai Kasang ra ai re. Dai majaw anhte hpe Hkristan shatai da ai, dai ni du hkra anhte hpe kamsham ai ni shatai da ai gaw, dai kabu gara shiga hpe matut nna anhte sakse hkam lu na matu re. Mahte 28:19 gaw e, dai majaw nanhte pru sa nna masha amyu shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi mying nsang hta shanhte hpe baptisma hkam nna, dai re, masha shagu hpe sape shatai u, masha shagu dai Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe anhte tsun ra. Ya dai ni anhte tsun mayu ai gaw, anhte Christmas shaning shagu, anhte nawku hpung kata kaw sha Christmas ni galaw taw nga ai. Anhte kabu gara lu, anhte hkrai sha dai kaw kabu gara taw na i? Anhte nta kaw sha kabu gara na, anhte nawku hpung hkyaw sha kabu gara taw na i? Poi kaba sen 1000 hku manu mana ma na, sen 100 hku ma na, anhte hkrai kabu gara taw nga ai. Masha ni shani shagu ngarai sa wa ai, ngarai sa wa manu mana law ai. Prat ting ting Christmas hte galaw tim, tinang nta htingbu kaw na masha langai hpe pyi anhte n lu galai she shangun ai, anhte Hkristan ni tai nga. Dai kabu gara shiga hpe manang wa hpe n tsun dan ai ni anhte tai nga. Dai majaw, anhte a kabu gara shiga gaw shinggan de shapraw shaga, ngu tsun mayu ai. Nang gaw kabu lu jang, shinggan de shapraw shaga, kabu gara lam hpe shapraw shaga. Christmas hpe mung shinggan de shapraw shaga. Anhte n-gun la nna, anhte kaw e wenyi n-gun achyawm atsam jawm na nna kyu hpyi la jang rai sai. Shinggan de n kam n sham ai ni kaw sa nna, anhte gaw dai kabu gara shiga hpe sa tsun dan na aten du sai. Anhte makau kamyin law law nga, htana saya ni law law nga, rung hkan na ni hpe shaga nna, dai kabu gara shiga hpe tsun nna, anhte galaw ra, nta hkan, nawku hpung hkan, law law shinggan hkan sa na, anhte gaw dai hpe galaw ra, dai hpe nang madung dat ra. Ya anhte gaw nawku hpung gaw chyu chyu kabu rawng taw nga, shinggan de n pru hkraw taw law law nga. Dai majaw, nawku hpung gaw n galaw tim pyi hpa n ra, shinggan masha ni kabu gara lung nu ga. Tsawra ai nu wa ni, tsun mayu ai. Hpa majaw ga shadawn ai hpe tsun mayu ai. Dai ni ngai dinghku nawku sa ai. Dai shaloi dai dinghku nawku sha ai shachyam grai mu ai. Grai mu ai re, grai mu let ngai sha lu ai re. Rai yang e, ngai grai mu ai law ngu sha lu na matu gaw, dai shachyam galaw ai shingdu kaw e, anit na hkam ya ni law law nga ai. Dai kaw e hka ja ai, gat sa e, dai kaw e shan mawt e, dai kaw e myu hkrum hkra hpaw salat hte grin de jap htu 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 e, dai kaw shapyaw ai ni gaw shapyaw, shadu ai ni shagu rai na, manu mana pu hpa hkam let, manu mana shanhte pu hpa hkam let, galaw da hpe ngai gaw alu su sha na, grai mu ai, ngu nna sha re. Hpa hpe tsun mayu ta, tsawra nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte ngwipyaw lu na matu, anhte kabu gara lu na matu, anhte hkye hkrang la na hkrum na matu, shi tsin-yam hkrum ya sai, wudang ntsa hta shangut shakre ya sai magam bungli hpe anhte gaw alu asu, makam masham a marang chyeju hte sha, anhte gaw lu sha ai, dai hkye hkrang la chyeju hpe. Dai majaw Yesu Hkristu anhte sha na matu shi daw ya sai. Ya anhte lu sha sai, anhte kabu gara lu sai. Rai yang e, masha wa bai mu u ga, masha wa bai kabu lu ga, anhte gaw daw jau ai sap bungli hpe bai galaw ra sai, sap bungli hpe bai galaw ya sai. Mu hkrai mu taw, nawku hpung kaw chyu, anhte hkrai mu taw, anhte hkrai Krismas mat taw, anhte bai kabu gara taw, masha ni gaw matsan shalan ngarai de sa wa, shani shana myit ru myit tsang shakut ngu shakut jang, dai mai kaja de du na re, nga na shakut shaja taw mungkan ga gaw law law nga, dai ni hpe dai kabu gara shiga, hkyi ba nna lit li gun ai ni, dai Madu hpang de wa lu mu ga, dai kabu gara shiga hpe anhte gaw bai daw ya ni tai saga. Amen. Dai daw ya ni bai tai saga ngu hpe tsun mayu ai. Ya dai ni mu kasa sa ai, sa hkawm ai ni mung kamsham ai nta kaw hkrai hkrai, kamsham ai nta kaw hkrai hkrai, anhte sa mahkawn taw nga ai. Merry Christmas nga tsun taw nga ai. Kamsham ai nta hkan hkan mu kasa sa ra na ten n rai sai ya. Dai lamu kasa hpe shinggan de shapraw shaga, n kamsham ai ni hpe sa tsun dan na, anhte sa wa na yaw, anhte hpe alu n jaw ra, hpa n jaw ra, anhte kaw na majaw mak chyawk si zawn zawn re, htu hkyin zawn re, muk zawn zawn re la sa na, shanhte hpe kabu gara shiga, manit 15 ram tsun na, akyu hpyi ya na ngwipyaw nga u ga, Krismas kaw na Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw kabu gara chyeju gaw, ndai kun dinghku ntsa hta tutnawng e galoi mung anga nga u ga, shaman ya let, anhte gaw n kamsham ni de pru sa ra na ten du sai ngu hpe tsun mayu ai, tsawra nu wa ni. Dai majaw pru sa saga, dai hku sha anhte hkrai kabu na, anhte hkrai mu taw ai atsang hte sha myit n dik saga, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai lam kaw du let, chye chyang kaw du na matu, Madu Karai Kasang ra sharawng ai. Anhte hpe tawn da ai mung, masha law law hpe dai kabu gara shiga a matu anhte hpe tawn da ai re. Mahte 18:19 gaw dai hpe tsun da ai. Nanhte gaw pru sa na masha shagu hpe sape shatai, amyu baw sumhpa hpe amyu sape shatai nna, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hta baptisma jaw nna, pru sa, pru sa, pru sa na matu re. Dai majaw sape ni 12 kaw na dai ram law wa re. Ya dai ni anhte gaw anhte nawku hpung kaw sha law taw ai, rai tim masha hpe kabu shara shangun ai n law ai. Ya dai ni anhte Myitkyina ga nga anhte Hkristan ni she law ai, rai tim anhte dai ram law ai ya, lani hte lani gawng ngu ni law she law wa, makau hkrup yin law wa, anhte yawn hpa re ngu ai tsun taw nga, yawn hpa ni anhte ra taw she re, anhte dai kabu gara shiga hpe shanhte hpe n sa tsun ai. Dai majaw ladat amyu myu hku na anhte gaw pru sa nna, dai tinang kabu gara lu sai hpe manang wa hpe jaw ga. Rai tim langai gaw tsun na, tinang nan n lu kabu gara yang gaw, masha wa hpe kabu gara shangun na ngu chyawm n mai byin ai yaw. Nang nan nan, na a nawku hpung nan kabu gara u ga, nye a nawku hpung nan kabu gara u ga, nye a kun dinghku nan kabu gara u ga, na a kun dinghku nan kabu gara u ga, na a mare buga nan kabu gara jang, dai kabu gara lam hpe gaw manang wa hpe n tsun mayu ngu n nga gaw, tinang sha mu ai hkau soi hpe me manang wa hpe sa sha u ngu na tsun chyalu sha re, dai shan gaw kaja ngu na tsun mayu chyalu sha re. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw nambat langai tinang kabu gara lu sai kun? Nachying kabu gara mai shiga masha nlang hte a matu re majaw, tinang hkrai a matu n re, anhte amyu sha ni a matu sha n re, masha ni mung law law kabu gara u ga. Ya dai ni anhte amyu wunpawng sha ni, Miwa, Kala, Myen mungdan ning re ka-ang gaw anhte amyu sha ni hpe tawn da re. Dai kabu gara shiga gaw matsan mayan ni law law ngarai sa wa ai matsan mayat ni law law nga ai, n kamsham ni law law nga ai, shanhte hpe kabu gara let shiga hte hpawn rai nna, anhte hpe nga na matu, Hkristan mungdan de na matu, Hkristan mungdan tai let, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang, dai kabu gara shiga Miwa, Kala, Myen mung yawng hkra hte anhte a marang e dai kabu gara shiga hkam la lu na matu, anhte myu sha ni hpe ndai ka-ang gaw, Wunpawng mungdan gaw anhte hpe tawn da re hpe, malap kau ga, tsawra nu wa ni. Nawku hpung shagu mung htum hprang ga, dai kabu gara shiga, tinang a amyu sha ni nan, tinang nawku hpung nan lu nna, nawku hpung shagu, shara n-gup, nawku hpung ni myit hkrum na manau pa zawn rawn re hkan Hkrismat kaba galaw, shanhte dajan ten hta pyi, shanhte manu mana, tsin ni manu mana galaw nna, shanhte manu mana rai na, si na matu poi, manu mana si chyu si ai poi pyi, hpa lachyum ru n pru ai poi pyi, ja gumhpraw manu mana ma na shanhte galaw, anhte mung galaw yu ga lai, Hkristan ni pawng nna, Hkristan ni pawng dai kabu gara shiga matu mandat masum mali galaw nna, anhte mungdan she re gaw, galaw nna gara buga ni gara shana gade ram galaw na, gara buga ni gara gade na lit la na, kadai buga ni lit la na, dai kabu gara chyawm shiga chyawm tsun, tinang n kamsham ni hpe woi sa rai na, kabu gara shiga hpe tsun ra na aten du sai ngu hpe tsawra nu wa ni hpe tsun mayu ai. Dai majaw, nachying kabu gara mai shiga hpe anhte kaw sha n tawn da ga lu, masha ni mung kabu gara u ga, dai hpe tsun mayu ai. Tsawra nu wa ni, dai majaw, anhte amyu sha ni pru sa nna, masha law law hpe kabu shangun na aten du sai. Anhte she hkra kabu rawng ai ni n tai saga, anhte a nawku hpung nta kaw sha n kabu taw saga, ya anhte gaw daw jau ai ni she tai saga, mi na ga zawn zawn daw jau ai ni anhte tai ra sai, ngu hpe tsun mayu ai. Sak bungli galaw ra sai, anhte chyu chyu mu taw n mai sai, masha mung kabu gara lu ga, ngu na, hpang shaning hkan na, anhte kamu kasa ni, anhte Hkrismat ni gaw, nawku hpung kaw gaw, n-gun wenyi n-gun atsam chyawm la na Hkrismat anhte galaw jang rai sai, manu mana rai na n galaw rai sai, shinggan de mahtang kum, ja gumhpraw, manu mana shama nna, alu ni law law na mat ai wenyi hpe mahtang, dai kabu gara shiga Hkristu a yaw shada hte maren, masha yawng mayawng gaw hkye hkrang la lam kaw du na matu, yaw shada hte maren, dai yaw shada lam hpe anhte nawku hpung shagu n nga, kundung hku n nga, makau grup yin hpe shaga nna masha law law hpe, dai kabu gara shiga hpe jaw lu ai kashu kasha ni, amyu sha ni, tai wa sanu ga law, ngu na Karai Kasang a dai kabu gara shiga gaw anhte kaw du jang, masha law law hpe kabu shangun lu ai, masha ni hpe daw jau lu ai ni, anhte anit na hkam na masha law law hpe kabu gara lu na matu, anhte machyi mahkang hpe daw jau sa wa ga, ngu na asak hkrung ai mungga kadun mi hte sakse hkam n-gun jaw dat nngai law. Yawng hkra hpe sung htum ai lam, Chyoi pra Wenyi jahtoi ya nga u ga law.